49 sekend ekká de asé ki nam hoó Lal Killú fua. Ar ekkán 25 sekend de asé Lal Killú fua. Killú din enor mazé hoódde, hoódde Malaysia de asé ki nam hoó, ebbe zaibar de asé ki nam hoó zadde, hañsá háiccá óiye de ottór mazé but de asé dufiyaré 300 manúic de asé mori giyé goi, héçe tin zon manúic baiccé. Hoódde añár bái uggúa 6000 tuáñrattú de asé ki nam hoó, héndilla sóbi tóbi táile di faribá. Héen hoóra. Ubáye hóbora hogorí sóiyi golot hoói fare fánir. Hoódde mora tara aijjó no tulé. Mora tara de asé uçíle híin tuáñrar hañsé diyum héen hoóra. Tóile aiyó báiyain, añárar koumor hondilla demak fél ói giyé goi, hondilla manúic komzur ói giyé goi, hondilla buzdil ói giyé goi, hondilla gorí manúic dinottú hát dui félaiyé dé híyan onorá soóya. Eén uggúa moukar mazé, eén uggúa suneri thaimor mazé Allah tabarak wa taala endilla uggúa thaim diyé dé añáráre, ze thaimor mazé morilé mottor cóhid, begar hísabe dakhulul jannah. Honó hísab sára Allah tabarak wa taala jonnotot di félaibó dé, héndilla uggúa thaim, héndilla uggúa wokto añáráre diyé dé. Héndilla woktor mazé nizor janor lalóc dóriya, duniyair thiañr lalóc dóriya, maincé ham híyan nogorí ki gorér? Dái zaiyaré kozar mora mori zargói dé ziya. Kene dé mor báiyain? Eto boro niyamot lok faiyaré, eto boro izzotor moot, eto boro kamiyabir moot, eto boro kúcir din lok faiyaré. Ze wa jihadun fi sabilillah, wa jihad fi sabilillah. Allar rastar mazé jihad goron. Yiánottún añára bála ham, yiánottún añára kúcir ham, yiánottún añára kamiyabir ham, yiánottún añára izzot wala ham duniyar mazé arekkán honnán mor báiyain. Hé, enekká de kamiyabir ham, izzotor hamoré félaiyéri nogoríyaré manúic hoçé zargói dé mor báiyain? Malaysia zargói dé, oinno oinno decót zargói dé. Kiyólla losiyé? Rosúle pak sallallahu alaihi wasallam formadde, añár ummot duiyán cis loiyaré hálak óibo. Ek nomboror mazé malor lalsi, malor lalsi. Dui nomboror mazé janor lalsi, janor lalsi. Janor lalos ar de malor lalos duiyán cis loi añár ummot hoóde hálak ói zaibói ói duniyaittú. Keén laiggé? Borabor sóiyi hádis borabor óiye né ze? Thiañ hamaibar lals óiye zargói dé. Atikká jihádot mori zaibói buli jihádot nozaiyaré janor lals óiye dái zargói dé. Thiañ hamaibólla bidec zargói, janor lals óiye dái zargói. Tá hálak óiye ki no, hálakotor moot óiye ki no mor báiyain? Alhamdulillah, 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 Allar fozol ar karom. Ze manúic jihádottí bági zaibói, híba tó imanottí át duiya ói zaibói. Ze manúic jihádot nozaiyaré dái zaibói, hálak ói zaibói. Kiyólla janor lalsíye manúic íba dái zargói. Héndilla mal hamaibólla malor lalsíye, mondhú fusíni giyaré cúna sáñdi. Uggúayo jihádot no de. Beggín hañdót loi bar gorí zettó Bangladecót mani zargói. Ar usuola hoódde añára larái goittó zar buli mondhút goille gorí kúb dhaháti goijjé, kúb burai goijjé. Kiyólla átiyar asé uggúa. Óre Bangladecór bordarottú uiththé mottor, gáñçottú uiththé mottor, bordar gard, fulice beggín loi félaiye. Keén laiggé? Tói héndilla mondhú fusíni giya maincé jihádor mazé mal diyé né, uggúa goru diyé né, uggúa sóol diyé né, 4 lak, 5 lak, 10 lak, 20 lak, 50 lak thiañ diyé né, uggúa juan fua diyé né, saiyó yá. Zeén no de héen, Mog bagiye nize nize kelaga sába hábe mari féler. Mog bagiye cúna, sañdi, thiañ, foicá, soóil, dan súlai súlai loi féler. Tóile de asé maiyafuaindóre burai gorér, morotfuain nojuwan ókkolóre mari féler. Yá hoódde etó dinor bútore maiyafuain diya foribó edún, morotfuain diya foribó edún. Kiyólla laráir muúnti diyaré mari féla foredde, Ruáingar zonosóngga hótom gorá foiddé. Mogor Ruáingar mujahidor thimor mazé kiyá fíriyo saánne? Goto hailla fúna giyé dé, ikká Busidongor de asé uttor mikkáya. Óde Mog bagi zonom uggúa bóle Mog bagiré de asé embúcot diyaré saman logai, kessú háiddo saman logai bili hoi nizor báiyaindóre dhahaiyaré dóri mari félaibólla zu tulí dil hoódde. Zendilla Mondhúr sáre hoijja goijjé yá, héndilla Busidinge yó de asé ki nam hoó, íba goródde yá. Yar age zibá mujahid uthíla, Raza Jafor, Raza Kasim. Raza Kasimoré de asé manúicoré héngori mari félai diyé nizor koume. Oula duara bóle de asé kiyá rakéne? E mujahid híinoré rakéne, Raza Kasimor mujahidoré rakéne? Bandar duara bóle militari raké. Itaráre bát bogara diyaré hánar mazé militari rata giriyaré mari félaiba hoódde. E añárar koume. Kiyólla hát decór hát fúñda bade me goliyaré Arkanor mazé dol ói roiyé toó. Toó hát decór hát fúñda bade me ókkol híine tabbe goré dé baade, tabbe goré, nicá goré, zena goré, dhabuli bai goré, fáitte nizor koumoré, nizor zatoré kaferor háwel goré, ducmonor háwel goré. Te híin eriya sailé manúic kúb sarista. Folana mastor sáb bóle, folana moloi sáb bóle, folana murubbi sáb bóle. E beggín bottomisi, beyadofi. Tóile aiyó báiyain, ehón añárar koumottí bottomisi, beyadofi, tabbigiri, jasusi, anaçigiri, dhunsudi, fóirkuwala, bála maincór sónna dóriyaré beyadofi gorá, iín zodi nofúradde óile, sosaitina zodi nofúradde óile, tóile janor lalsí, malor lalsí loiyaré, jihad nogoríyaré, dái zaiyaré zodi kozar gomra moriyó zargói de óile, janor lalsí, malor lalsí loiyaré dái zargói de óile, dái zaiyaré oinno oinno decót zargói de héçe, doijjar mazé, fotór mazé, murar mazé, héndilla, doijjar mazé zodi kozar mora mori zargói de óile, e koumoré buzái aníyaré bála hamor mazé církot goráiyaré, bála hamor mazé cámil hal goríyaré, bála hamor mazé estekamot, bála hamor mazé de asé ki nam hoó towajjo, bála hamor mazé sabiti, hoóñtte óibo de mor báiyain. Afsúsor hotá, afsúsor hotá, hoóde fólanar fua, hoóde fólanar fua mastor bóle, fólanar fua moloi bóle. Bafó mochór manúic, fuaiyó mochór. Ó dunúzon tabbe bóle. Ó ballé, íte Japanor tabbe bóle, íte Briticor tabbe bóle, íte Newingar tabbe bóle, íte de asé Miyolongar terroristor tabbe bóle, íte Mog bagir tabbe bóle. Yá ki mastor mani, murubbi mani, moloi mani, tabbegiri gorón híba ná? Ham tabbegiri nihi? Bottomisi hín nihi, beyadobi hín nihi? Elómdar mani tabbegiri, ducmonor fundor tole uñíte fori zai, nizor koumoré mariyaré hótom gorí don, nizor koumoré de asé ki nam hoó zulúm gorón, ham híyan nihi mor báiyain? Auzubillah, auzubillah. Córmor hotá, ki anaçi nalayek ógiyoi goi koum ibá buzí sógoi. Beggúnor hómot no mor báiyain. Ze maincé Allar rastar mazé nizor hamaiya thiañ dhalor, ze maincé Allaye nizor jan diyé dé janoré dor, gamor fuçá felor, louwor fuçá felor, sukór faní felor, nizor hamaiya thiañ dhalor, e muúmin ókkol, muttoki ókkol, onoráre homot de no. Ziín manúic dhunsudi fóoir kúalara, dui harar théng di solti normazí kúalara, kéne Mogor hárat, kéne Bangali gundar, Bangali border guard fulicor gundar hárat, kéne Bormar hárat, terrorist, no buzó? Solti normazí kúala to sáte hodún munafikin nái né ya. Ar hodún de dinottí hárec ói giyé goi. Dinottí hárec hondin ói giyé de hoó faro né? Ziín alattúl Mog bagi sáçe tó giyé goi. Aró nizor koumoré, nizor mujahéd báindoré de asé ki gorér? Hítarar áta mari félaibálla zu gorí der. híin bilkúl dinottú nili giyé goi. Híin loi Mog bagi loi honó forók nái. Ze maincé nizor koumi thímoré, nizor mujahéd báindoré, ze maincé tessá suke saá, ze maincé lal suke saá, ze maincé zubane uldha muhálefa goríyaré kuffaroré bola dito saá, ze manúic átor holom loi, zuban loi, demak loi, suke sai, terá suke saiyaré, lal suke saiyaré, ze maincé niki nizor mujahédor muhálefa goré, híte Islamottú bilkúl nili giyé goi. Híte loi Mog Bormar terrorist loiyaré zorra borabor forók nái. Aññí onoráre hoói didde Kuran hádisor rucnittú hotá yían hoóir. Ar honó kiyóttu zudi azzú lailé onorá añár hásor mazé goillé aññí onoráre buzái di faribó. Ze maincé mujahéd báindoré tessá suke saá, zubane hóraf bebohár goré, hátor holome golot leké, muhálef leké, nizor mujahéd báindor muhálefor mazé, ducmonor sáçor mazé óiyaré tessá suke saá, zubane hóraf hotá hoó, háte holome hóraf leké, faittí ducmonoré háwil goré. Héndilla manúic híin Islamottú bilkúl nili giyé goi, híin Islamor ducmon. Híinoré mari félanor mazé Allah tabarak wa taala ajor azim dibou manúic híinoré. Ze maincé mujahéd báindoré tessá suke saá, hóraf zubane bebohár goré, háte holome golot leké, muhálef leké, hóraf hoó, tóile manúic híin Islamottú bilkúl nili giyé goi, híin Islamor bútore nái. Folana farar, folana baro guccír, folana mastoror fua, folana mastor, folana moloi, folana murubbi, folana dosóna, ze óuk goi. Abu Jahílla hoó de íba hoçiyar, Abi Lahab hoçiyar, Uwaiya bine Holof hoçiyar, Rosul sallallahu alaihi wasallamor farar góror dhakor manúic. Te yá yó tuáñr góror dhakor manúic, Abu Taleb hoçiyar manúic, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor sasa. Tóile tuáñr sasa óile óuk goi, tuáñr baf óile óuk goi, tuñí óile óuk goi, tuñí añár góror baijja óile óuk goi, tuñí añár egana óile óuk goi. Hénti ki jahannami ói no fare níki? Duiyán rasta. Bála ham goijjó, jonnoti bonibá. Bura ham goijjó, jahannami bonibá. Jahannamor faisala óibo de enti, duniya yíanottí. Jonnotor faisala óibo de duniya yíanottí. Toi yá Kuran hádisor rucni motafek ze mujahidore lal suke saá, tessa suke saá, zubane hóraf bebohár goré, átor holome golot leké, muhálef leké, no buzó, faitte dóri de ducmonoré, tóile híte bilkul jahannamor faisala. Híte ki de? Bilkul jahannamor faisala híte. Allar Kuranor hotá hín, nobir hádisor hotá, híte Islamottí nili giyé goi. Ze Islamottí nili giyé goi, híte jahannamor faisala ói giyé goi. Hotá gom gorí buzíyo mor báiyain. Tóile ebola añárar koumor sóic, fíkira, báfa, 300 manúic ziín bud dhufi mori giyé goi hoór, tóile híin rifujittí giyé de héen noóibo, Arkanor gerónottí giyé de héen noóibo. Híin ki añára así de decottí giyé de né manúic híin? Noó to. Híin ki Malaysiattí oinno decót zadde né? Noó to. Híin Amerikattí oinno decót zadde né? Noó to. Tóile añára así de decottí yó zadde noó dóile, Malaysiattí zadde noó dóile, Amerikattí yó zadde noó dóile, aró oinno Australiattí yó zadde noó dóile, híin zadde hontí óibo? Zeçé Allar mazé kamiyabi, Allar mazé nosurot borsar, zoror faní dóilla borsar, Allar rahámote borsar de Arkanor mazé. hénti nili zargói de. Allar nusrot, kamiyabi, zoror faní dóilla dhol ói giyé de thaimor mazé, kamiyabi dhol Allar mazé kúli diyé de. Allar nusrotor dhol kúli diyé de. Allar rahmotor dhol.